Olá pessoal, nha nome é Anilton Levy. Uh, nhos ser bem-vindo a nha canal. Uh, esse canal faz tempo que eu fazer, apesar que no momento nunca tenho estado com o hábito de publicar uh, vídeos, mas não acredita, mas, mas sempre se de outro lado pessoas com vontade de ouvir novidades e de saber o que é que se passa com eh, com mim e com os projetos. Também. Uh, tem vários projetos nesse canal de poesia, de teatro, também algumas músicas, músicas que a colabora. Uh, ah, não tá fazer música, não. Tá fazer teatro, uh, tá fazer poesia também. Uh, música sempre colabora com meu irmão, ele tá fazer música desde muito tempo, um, promover, começando nesse canal, Anilton Levy. E hoje tem esse canal de indiferente, você pode pesquisar na, na YouTube, você encontra. E gosta, só que não se está posta novidade de, desse trabalho. Uh, esse canal fica passa a ser sobretudo que, que é a volta de poesia e minhas reflexões que assim uh, não sabe mas mas se me falava que tem hábito de postar vídeo mas na minha cabeça está ideias novas tem projetos novos não quero volta a, a publicar com, com hábitos e, e, e quem sabe semanalmente mas tá tendo tempos que tem que bem refletir e, e pensa num projeto que, que pode dar sustentabilidade, que assim, Poesia tem um monte, pode grava hoje e, e publica, mas uh, tem que sempre trazer algo, um conteúdo de reflexão, que assim, coisas que a hora que nós olhamos tem algo a dizer e algo a consumir também, para além de, de tudo. Se nos repara nesse canal, nós está a vários poemas e reflexões, coisas que ainda pensa, que assim, e minhas ideias. E o que ainda faz, tanto na escrita quanto no teatro, é sempre um para ter alguma mudança de atitude. Nunca está fazendo nada à toa e então tudo às vezes é pensando, mesmo que saia de um improviso, mas ideia de que depois, hora que nós ouvir, é ter uma continuidade, para modo não pode surgir uma coisa agora assim num segundo é surge de um improviso e não bem trabalhar, mas depois ao que chega na minha casa, que nós olhar, não acredita, mas pode tem motivo de existir e de espalha, que assim, uh, já está prolonga tchau, na 2 minutos e 40. Era mesmo só para falar um pouco disso e explicava desse canal e ideia que tem para o futuro. Uh, nós que tem ideia também de, de conteúdos e temas, nós podemos mandar mensagem, nós deixa no comentário. Uh, também aborda também. Também tem momentos de reflexões, quem também fala, ou um tema só, quem também tem ideia sobre, que assim, e que depois junto não acaba para para no partilha, quer dizer, para no partilha e dar opiniões que não pode estar cada vez mais conectado com o companheiro. Minhas curiosidade à volta de mim, você pode deixar no comentário, tudo que ele pergunta que eu sei de fazer, você pode deixar no comentário. Com o tempo, também fazer mais um vídeo, também responde também. Uh, então, no momento, não está também termina essa gravação. Agradeço a todas as pessoas que acompanham em direto e que que você também acompanha depois. Um obrigado, ok? Uh, até a próxima. Tchau. Uau, o Nikita saiu. Primeira vez que você fazer live, pessoal, nunca sabe mora quem está saindo dessa coisa. Mas, uh, te agradeço por que acompanha, ok? Obrigado.